Gasa iti biag. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Iti daytoy agundaway, isagot mi manan ti maysapay apakasaritaan. Ditoy drama tayo. Gasa iti biag. Mapanak makityanda inton bigat lakay. Awanan ti iso amin dito'y balay. Kaya't mo ti sumurot. Saanan ba kahit? Gumatang kalatan iti abono kan pestisidyo. Sumurot kalatan kanyak lakay. Ado ti gatangak. Likliklik aklaan ti ibaga ti tao ba kahit? Ibagadan tumanan nga awan panagtalagkukan ka. Ibagada manan aban bandayan ka. Saan abali lakay? Ininot mo't amaliplipatan ti tao dito'y lugar tayo tinaaramidak abasol. Malaksid laang kini Suset. Saan nan samot tan amalipatan tinaaramidak abasol iti? Dahil tangarod ti Jack kaya tarumwaran. Ngam sa bagay, agpay sumot ti kunam, ngayon inot mo't tan amalipatan ti tao. Ngamin, saan na nakasla iti ti panagsasauda? Nagrigat at talaga ti makaaramid iti basol lakay. Taoray nagbabawi kan. Nagrigat lat na amalipatan ti tao, tinaaramidam abasol. Tinapatag bakit? Napakawan kan. Oh, si kamat gayam dayta Vanessa. Anyat yararamidam dita. Kasla daur orayam Wano, adamanan kasin nabat mo alalakem. Lipliputam ka di manan ti asawam. Apay kasta ti panagsasaom kanyak Suset. Anya launay tinaaramidak abasol kan ka. No anya man tinagbasulak iti kanlabas. Pinagbabawya kon dayjay. Kan nagbalbaliw akon. Saan ko alalaki ti uro-urayak. Uro-urayak ti asawak. At dala na lipatan na aginatang iso ang nagsubli. Awanan ti talagkan ka ti asawam. Iso akadwaan na kan iti amin na papanam. Tapno sigurado nga awan kasabat mo alalaki. Kas nakunakon, Suset. Nagbalbaliw akon. Nagkamaliat. Ngam awan ka di ti karbangak ngagbaliw. No once nagaramid kan, ada posibilidad na nga aramidem tumanan. Tandaan am dayta. Anya? Itay pa'y adi ka matagtagari bakit? Adda ka di parikot mo? Apay akastoy Raul. Nagbabawi akong tibasol ko iti kalabas. Nga maapay akas lasaan amalipatan ni Suset. Apay aya. Anya man tiin bagbaganakan ka. Nakita nak ijay palingke itay uro-urayan ka. Ibaga na alalaki ka no uro-urayak. Idi imbagak asika. Kuna namanan nga awan panagtalakmon kanyak. Iso akadwaan nak iti amin apapanak. Ala, saan mo lata napampansinan bakit? Kan saan kumaaday tati pagladingitam? Sa bagay basal kumat ngamin. No sa anak ko maanagaramid iti, awan kumati kastoy a problema kita. Ala, saan kan kaagladingit? Napakawan kan. Dayta itati napatag. Agyaman naklakay. Gaputan napakawan nakpay. Amok matlaang nga da pagkurkurangak idikan ka. Diyak mat ipabasol amin kan kakit. Saan? Ada ibagak lakay. Anya day ta bakay? Panagkunam kadikit pudno ang nagbaliwan ni Vanessa. Apay manin aday ta tinalagip mo aya. Awan maitulong day ta iti panagbiag ta, bakit? Kaasim at ti asawa na lakay. Ngamin, amok nga ulitan naman ang dayjay nga inaramid na. Ikan mo't iti gundaway na jay taong agbaliw, Suset. Taamin tayo, makaramid iti basol. Ngam di asawa na mat ibabain na. Uray ata napakawan mo't ni Raon.
Iso abay am kay diidan. Da kayo ka diti ka barbaro aka aruba? Wen, siyak ni Vanessa. Si kagayam tinakagatang itibalay nga ilaklako da di tabatog mi. Wan, ngam ti asawak nga da di abroad tinagtaudan ti ingatang ko. Maragsakan na, tanaam-amu ka. Addan baro agayam ko. Ay wan adda basit nga inlotok. Umay ka, padigwan ka, tapno maramanamot Ay kat agyaman akabsat. Awan anyaman na kabsat. Ala, awata mon. Agyaman manan. Si kagayam ti kabarbaro aka aruba ni Vanessa. Wan, siyak na Jillian, apay ka di? Ay, syakmat ni Suset. Asino nga iti kadwam di tabalayo? Agbay may saap. Adda nga nila kay ko iti abroad. Kasta gayam. Ay, kayat ka lang abalaagan. Di ka unay umas-asidag iti Reja Vanessa. Ang mga numaalisan ka iti kinalalakero na. Anya? Apay mo't anak ko nam alalakero. Katno lalakero mat Reja Vanessa. Anya? Panagkita kat mayat mo't ti relasyon da iti asawa na. Wen ata nasing pati asawa na. Pinakawan na nga uray naglalaki ti asawa na. Anya? Iso akitaam ti pakigaygaya, ma'am. Ang mga numaalisan ka iti kinalalakero na. Anya? Nakapasyar ka mat Jillian. Anya ti gagaram. Umayak lang makikaaruba. Apag iso, kalkalpas ko ang naglaba. Mabiit lang ang tamang isaganak iti meriendata. Madamdaman ton. Nabsugak pa'y ngamin. Adala kumakait ko adamagan kan ka. Ngam di ka kumamot agong ungot Anya nga min dayta. Kwa, naibaga kanyak ni Suset. Adyak kan umas asidag kan ka. Gapo talalakero ka kano. Asino ka din ni Suset? Kaapam ka di? Saan ko mat akaapa? Tawan mat madi nga inararamid ko kan kwa na. Ngamdyak amuno apay anapudo ti ulo na kanyak. Nagbasolak iti asawak iti na minsan. Ngam nagbabawya kun dayjay. Kan pinakawan na kun ti asawak. Kit nagkariak asaan kun nga ululitan. Matlagayam. Ngam apay akasla nagdakaslat ta ti panagkita na kan ka. Kasla kayat napay nga adaywan ka. Adakan ka, no pati si kakit kagura nakmat. Awan mo't gapuna, akagura ka. Tawan mo't madigay naramit mo kanya. Agyang manak no saan akas kin ni Suset ti panagpampanunot mo. Uray iti kabarbaro aka aruba. Is-istoryaan nak ni Suset. Apay akas na ti ugali da a babae. Kasaritak tuman. Saan ang lakay? Ang mga numabainan ka lang. Baybay amlatan. Saan na mabalindi kas tangar aramidan na? Basta mapan ko kasaw. Kasaritam na tangarod itinasaya at raon. Diyak kayat amakiapa ka. Gapo lang ang kanya. Uwan bakit? Sa anak amakiapa. Apay, anya launay ti parikot mo ken ni bakit ko. Ta ultimo ti kabarbaro aka aruba mi. Kat istorya ken ko na tinagbasulan ti asawak. Amumat anabayagan da jay, ken nagbaliwan ti asawak. Balbalaagak laang mat. Narigata no maaringan iti kinalalakero ti asawam. Nang runa kat ada ija abroad ti asawa na. Apay saan mo amalipatan ti inaramid ti asawak. Apay, sika, nadalos ka kadi. Apay, ada nadamag mo nga aramid ka. Awan man tinadamag ko. Nga mapay, saan ka nakaaramid iti basol? Nadalos ka? Awan basol mo, kasta? Apay aya pagpupudutan nak. Isakit mo launay dya asawam kat liniputan na kalang arudan. Saan ka kadi ang makawawat? Saan kadi ako nagbaliwan? Pinagbabawyan nan tikas jay nga inaramid na. Kat anya nga rod ti maaramidak ngay, no saan ko amalipatan day jay nga inaramid na.
Mapabasol na kaya. Galas at talaga ti aramid mo. Kitaam kit umay nakapayin ka sa ti asawa ni Vanessa. Awan madingar aramidag. Saan mat achismis ti imbagak ka ni Jillian tapod numat. Amangan no pagbabawyam to ti kastangar aramidam. Ay, awan ti pagbabawyak. Tawan mat madingar aramid ko lakay. Sapay la ko mga rod. Bakag. Nakaawag ka matinsan. Apay, antay bagam? Nadamag ko nakagatang kay ti balay. Kaya't ko kumama ti umayag pa siyar di ta lugar na nakagatangam iti balay yo. Ay, katuan insan. Agmay may sak ditoy. Nawaya ka nga umayag pa siyar, anyaman nga oras akayat mo. Sige man insan, isurom ti address tay tamat lang. Umayak. Sige. Aywan, may sam ka di nga umay? Wen insan. No apay mo't ngamin nga aging ga ita. Kat awan pa'y girlfriend mo. Diyak man mo. Nga manipod dagpo ka ti babae nga inayayat ko. Kaslawan matantiganas ko nga gayat iti sabali. Jay ka di GRO iti may sa club ti dakta ka matam? Sino ko mapay nga eh? No'y manugot la ko maiti. Iti singasing ko kan kuana. Nga agik iti trabaho na. Mabali na duwa kami pa ita. Jack amo, no anya ti impakpakan kan ka, day jay babae, insan. Nakita nga da pinastrik ni Jillian alalaki di tabalay da. Isumat lagaya madina maaramid aliklikan ni Vanessa, tagpada da lalakero. Apay, siguradong alalaki na ti kadwa na? Anya pa'y ngay, kat adda nga ro di jabron ti asawa na. Ay di kagar aramid iti istorya, si kasusit. Ang mga nuintun madamdama, may darom ka, gapoy ti kastang aramid mo. Saan ko nga ichismis? Ang mapan ko kasarita ni Jillian. Ay, agtal na ka. Di ka pumanaw dito eh. Mapanak lang dita istor. Inak gumatang iti itlog asidata. Nasaya at tanaranaan ka dito'y istor, Jillian. Apay ka di suset. Simbangput ka din ti asawam. Saan pa'y? Mabayag pa'y ti sangput na. Isumat lang ang aglalaki kan. Nakita kang adda pinastrik mo ang lalaki ijabalayaw. Anya? Ay, kasinsin ko day jay. Oho, naglaka nga ibaga kasinsin mo. Apay, makita mi nga raw, tiyar aramidan yung ijuunag ti balayaw. Anya? Minsan, darasang. Umawawag ti asawam. Sinong batak? Katimbaga kanapan kay J-Store. O anya, Suset? Mamati kan ang kasinsin ko ni Lino? Susit? Dino? Pangasim, Suset. Umikat kan iti trabaho makas GRO. Ay ayaten ka unay. Ikasar ka. Uray asino ka. Basta agbalbaliw ka lang. Pasensya kan, Dino. Ngam, jak pa'y nakasagana, apay talikan ka. Kayat ko nga enjoy yan, ti kinabalasan ko. Kayat mo ka di. Ari nabii ano asino laditan alalaki ti makanaig mo. No saan mo maawat da ito yung trabaho? Awan maaramidak. Nawaya ka nga agsapol iti sabali a babae. Anya? Agam mo kayo? Iso ti bagbagakan ka a babae. Ngayon ay ayat ko, insan. Kaya't mo asawan? May sa GRO ni Suset? Iday ta. Ita, nagbalbaliw akon. Adan asawak. Sige, panawan kayo, bay. Kasla nagdalos na agsasaw. Ngam nalidam matgayam tinapalabas na. Anya, jak ni namnama akas tagayam ti sigud at trabaho ni Suset. Kasla na dalos no agsasao. Ngam nakarkaro pa yung musika. Ita, awan rupanan nga isarang na kanya. Ibaga na pekit di, alalaki kano ni Lino. Ngam idinagkita daki ni Lino,
Saanin anak kasao? Naikulang. Sardangan nakmet nga taitan day a babae. Si kamat gayam, Suset. Ne, Vanessa, ada ka matgayam dita. Amangan no ibagamanan nga or-orayak ti lalaki. Nakaro ti pananglais mo kanyak. Gayam, nakarkaro ka pa'y. At least kanyak, duwalaang alalaki ti naglabas kanyak. Ti asawa kan ti lalaki. Sika ngay, mabilang mo pa'y kadi numanuda. Pangasim ko mamut Vanessa. Saan mo ngay warwaras pa'y dayta? Nang runa iti asawak. Awan planok amang iwaras iti buyok mo. Nga uray kasta ti inararamid mo kanyak. Agyaman ano kasta, Vanessa? Awan rumbang apagyamanam kanyak, Suset. Ngam no siyak ti sika. Ipudnok laangan iti asawak ti amin. Anya ti amom, numapakawan na kapay. Awan ti limad asaan amay butaktak. Kat mas nasaksakit no iti sabali amaamuan ti asawam. Iso anasaysaya at no ibagamon. Kat agkid daw ka iti pamakawan. Di ka manghusga iti padam at tao no nakarkaro pa'y ti aramid mo. Nasaysaya at latta tinapakumbaba kan aklunan tinagpasulan. Ngam tay agin dadalos ka, ngam addamot gayam nalidam, ana palabas mo. Bueno papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, dito'y drama tayo. Gasas, itibiyang. Insurat ni Ma'am Grace. Isagsagot kada kayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.